Shwmae a chroeso I Sgwrs, Podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Helo, croeso I Podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Fy enw I yw Emyr John, arweinydd maes y Celfyddydau Mynegiannol ar gyfer y consortiwm. Heddi mae gen I 2 cynrychiolwyr o Ysgolion Gymraeg oedd yn rhan o'n prosiect ymchwil ni mewn I ddulliau cwricwlwm Celfyddydau Mynegiannol. Felly mi fyddai yn gofyn i'r 2 I gyflwyno hunain mewn eiliad a wedyn awn I ati I drafod. Fy enw I yw Sara Thomas ac rydw i'n arweinydd maes y Celfyddydau Mynegiannol yn Ysgol Gyfun Gymraeg Rhydywaun sydd yn Cwm Cynon. Emyr John ydw I, athro dosbarth o Ysgol Gymraeg Coed Ysgol Gynradd yng Nghaerdydd. Diolch, croeso I chi 2. Felly, beth oedd y mantais o gael fod yn rhan o'r prosiect? Dwi'n meddwl I fi, mae'n bendant wedi magu a chodi hyder wrth fy ni ymweld ag ysgolion eraill a cael cyfle a cael yr amser I gael rhyngweithio a trafod gydag arbenigwyr eraill, ond hefyd falle cynorthwyo a helpu gydag athrawon yn enwedig yn yr ysgolion cynradd sydd ddim ar arbenigedd. Mae wedi bod yn brofiad hyfryd yn enwedig mynd mewn I ysgolion Saesneg, ble falle byddwn ni ddim o reidrwydd yn cydweithio'n agos iawn gyda chydweithwyr trwy'r gyfrwng Saesneg, achos rydyn ni fel ysgolion Gymraeg yn dueddol o weithio a weithredu'n agos, ond mae wedi bod yn hyfryd cael gweld a manteisio ar gyfleoedd I wneud teithiau dysgu, a siarad a disgyblion o ardaloedd wahanol, ond hefyd mae wedi bod yn hyfryd jyst cael cyfle I drafod a cael yr amser. Ie, amser yn rhywbeth really bwysig gyda achos dim digon amser yn cael I roi I athrawon nac ysgolion really, I allu gydweithio ar draws. Beth amdano ti, Emyr? Pethau tebyg, a dweud yn gwir, hyder byddwn ni'n deud, hyder yn beth ni'n neud yn barod hefyd, wrth roi beth ni'n neud mewn cyd-destun ysgolion arall, ysgolion cynradd a gylchradd a dweud y gwir. Fel ti'n sôn, mynediad at sgyrsiau proffesiynol byddwn ni ddim fel arfer yn cael ar draws y clwstwr, gyda'r clwstwr uwchradd, wrth gwrs ni'n cael yr ysgyrsiau yn weddol aml, ond byth yn ymweld ag ysgolion Saesneg, really, a tu allan i'n clwstwr ni hefyd. Felly, jyst gweld ffordd gwahanol o weithio, a dyna really wnaethon ni sylweddoli bod ni gyd yn y triawd lle o'n i'n gweithio, bod ni mewn llefydd tebyg iawn, ond wedi dod o gyfeiriadau gwbl gwahanol, oherwydd bod cyd-destun ni yn gwbl gwahanol. Felly, a mae hwnna'n profi, bod pob ysgol wedi cymryd trywydd hollol wahanol tuag at rhoi celfyddydau o fewn I ysgolion, ond hefyd mae jyst yn rhoi'r cydnabyddiaeth o actually I ni'n neud yn iawn yn ein ysgolion ni, a mae hwnna'n rhoi bach mwy o hyder I ni wedyn yn ein ysgolion I feddwl, mae hwnna yn iawn, a ddim yn teimlo wedyn o reidrwydd, gosh, dwi hwnna ddim wedi gweithio, ond mae pawb yn mynd I arbrofi yn dyn nhw wrth datblygu eu cwricwlwm. Na, diolch. Diolch. Cwestiwn nesaf so sut eithwch chi ati gynllunio eich cwricwlwm yn y lle cyntaf, a wedyn pan eithwch chi allan i'r ysgolion, a wnaethoch chi weld pethau debyg neu wahanol, beth amdano ti, Sara? I ddechrau I ni fel ysgol, dechreuon ni gan edrych ar bron o bod fel cwestiwn a gosod y cwestiwn sut ydyn ni'n mynegu yn y celfyddydau, neu beth ydyn ni'n mynegu. Ac o hynny ac wrth weithio o fewn yr adrannau a'r staff, deithon ni i'r syniad o gael 9 thema agored iawn a hyblyg iawn, ond ein prif ffocws oedd I ganolbwyntio ar y sgiliau roeddwn ni eisiau i'n ddysgwyr I ddatblygu, ac wrth edrych wedyn ni ar yr egwyddorion ac edrych ar y camau cynnydd ac I weld reit sut dyn ni
ni fynd ati sicrhau bod ein disgyblion ni yn gwneud cynnydd personol, a magu bron a bod awyrgylch yn yr ysgol, ble mae disgyblion yn teimlo bod methiant neu ddim llwyddo falle, yn cam tuag at llwyddo. So rydym ni wedi canolbwyntio ar bethau ble mae disgyblion yn cael mynegu eu hun ac archwilio, mae lot fawr o archwilio gyda ni yn sicr, ond hefyd bod cyfle i archwilio syniadau personol yn enwedig i wneud gyda cynefin. A rydyn ni wedyn ni wrth fynd i'r ysgolion eraill wedi sylweddoli a gweld am esiamplau hefyd tebyg yn y ddau ysgol uwchradd, sydd hefyd o digwydd bod mae'r 3 ohonyn ni, o'r 4 ohonyn ni, yn gwneud prosiectau i wneud gyda cynefin. Mae wedi bod yn braf iawn i fynd i'r ysgolion ac i weld rydyn ni wedi mynd, bod nhw heb ddechrau gyda cwestiwn canolog cyntaf, a maen nhw wedi cymryd ffyrdd gwahanol, ond ar y cyfan mae yna pethau tebyg o ran gosod awyrgylch ble mae'n ddiogel, ble mae'n iawn i wneud camgymeriadau ac i ddysgu ohonyn nhw, a braf iawn oedd i weld bod pob un ysgol yn edrych arno fe o safbwynt cynnydd personol y disgybl. Mae mor bwysig yn dweud, yn y celfyddydau, wrth i'r plant mynegu eu hunan, mae fe'n bersonol. Ydy. A maen nhw falle yn poeni'n fwy o gael pethau'n anghywir. So mae'n really yn bwysig i hyrwyddo, mae'n iawn i wneud camgymeriadau, a dyna sut o fewn y celfyddydau, i ni yn gallu dangos cynnydd wedyn yn dweud. So mae'n braf i glywed bod chi wedi sylweddoli eich bod chi yn yr ysgolion yn adeiladu'r ethos yna neu'r safle saff yna i'r plant yma i allu arbrofi archwilio mewn ffordd holl bersonol, ond eto atgyfnerthu bod yn iawn iddyn nhw'n gwneud camgymeriadau. A mae'n rhywbeth wedyn ni wrth drafod gyda'r ysgolion cynradd a gweld falle dyw e ddim o reidrwydd yn her i chi gan bod chi bron yn magu'r plant yma. Maen nhw mewn dosbarth gyda'i gilydd, a mae'n trwy'r dydd pob dydd ac i ni, maen nhw'n sydyn 6 ysgol falle yn plethu at ei gilydd, ddim yn nabod ei gilydd, hormones, popeth yn cael ei cymysgu mewn un, a falle bod plant yn troi'n fwy hunan ymwybodol ac yn efallu'n swyl yn yr uwchradd. So mae'n di bod yn diddorol i ni weld sut mae'r ysgolion cynradd, falle nid dan yw eich her mwyaf chi, falle, ond bod heriau gwahanol gyda chi. Dwi'n cytuno, dwi'n meddwl beth oedd yn debyg rhwng yr ysgolion yn triawd ni ydy diddorol yn clywed ti'n dweud bod chi wedi dechrau falle gyda sgiliau, ydy beth sydd gyda ni ydy bod ni'n cynnig profiadau yn y Celfyddydau Mynegiannol mewn ffyrdd gwahanol iawn. Dyn ni'n hoed y gof megis ddechrau ar dull dysgu drwy ymholiad, ond oedd yr ysgolion eraill hefyd trwy adeg penodol o'r amserlen wythnosol yn achos un ysgol, neu yn y llall trwy cynnig wythnos diwylliannol. Yn meddwl am y profiadau oedd y plant yn cael yn y Celfyddydau Mynegiannol, yr her i'r 3 ohonyn ni oedd i feddwl amdan sut ydyn ni'n mynd i cynllunio ar gyfer a mapio'r sgiliau yma heb effeithio yr safon a y profiadau oedd y disgyblion yn cael. So dwi'n meddwl ti'n iawn bod ni'n treulio'r amser gyda'r disgyblion yma, ni'n gallu rheoli'r ymgylchedd yn yr ystafell yna yn gyson, ond wedyn meddwl am yr nuts and bolts o sut maen nhw wedyn yn mynegu hun trwy'r pethau yna oedd yr her i ni, dwi'n meddwl. Gyda hwnna dy Emyr, so gyda'r profiadau ti'n siarad am, does dim rili lot ffordd i chi mynd ati i gynllunio yn eich ysgolion o rhan profiadau. Ond siarad ysdi wedyn ynglyn ar falle'r her oedd i gysylltu'r sgiliau gyda'r profiadau hynny, yn dweud. So ti'n meddwl hwnna'n her gyffredinol ar draws ysgolion cynradd? Dwi'n mynd i siarad ar ran bob ysgol cynradd, ond yn sicr byddwn ni'n dweud, mae hwnna'n rhywbeth tair ysgol gwbl gwahanol a heriau tebyg, falle bod y profiad ni wedi cael yn arwydd o cael o y lot o ysgolion arall. Dwi'n gwaith ni wastad wedi gwneud gwaith
thematig, a wedyn cysylltu gyda'r sgiliau rhif falle threnydd, a dyn ni nawr gyda'r cwricwlwm newydd yn sicr o ran y celfyddydau, dwi'n chwifio'r faner a dwi'n mai datblygu sgiliau yn y celfyddydau yr un mor bwysig a datblygu sgiliau a draws y meysydd dysgu arall. Dwi ddim amdan, gret, maen nhw wedi gwneud iaith drwy gelf, o beth am y sgiliau celf maen nhw'n datblygu, a roed yr pwyslais yna ar y sgiliau sydd yn cael ei datblygu. Dwi'n meddwl un peth amdan hwnna ydy, ar draws y 5 disgybleth, mae gymaint o sgiliau gall y disgyblion bod yn datblygu, ac wrth gwrs wedyn yr athrawon yn teimlo bod nhw'n gorfod addysgu yn her i dweud, beth ni'n neud trwy yna. Fi'n meddwl dyna ble mae'r mapio gofalus goffa bod, ond wedyn hefyd dyna ble ti ddim eisiau colli'r profiad, oherwydd os dyn ni'n deud, mae gen ni lot o adnoddau, lot o bethau yn y disgyblaethau yma, neu hyd yn oed i wneud yr elfen yma o gelf o fewn celf, ond wedyn mae yr thema neu yr ymholiad, profiad y disgyblion a diddordeb y disgyblion eisiau arwain ti lawr ffordd gwahanol. Ti'n eisiau wedyn dweud, dyn ni ddim yn gwneud tryd actually, mae gyda ni, achos ys unrhyw gyda ni'r adnoddau i wneud hwnna. So, mae'n gallu bod yn rwyster, achos dyn ni'n trio, mae'r plate spinning, balancing act yna goffa digwydd ar draws y chwe maes. Dwi'n meddwl dyna un ffordd, really, o ran yr ysgolion, dyn ni i gyd yn ein ffyrdd yn hunain bydd yn gret i fi weld ydy mae pawb yn neilltu o amser ar gyfer y celfyddydau, a dwi ddim jyst yn tynnu llun ar prawn dydd Gwener bellach. Yn sicr, mae'r cwricwlwm wedi rhoi y sail na iddyn ni yn dweud nawr, oherwydd dylai'r celfyddydau fod yr un mor bwysig a'r meysydd eraill nawr sydd yn gret yn dweud. So nes ti sôn wedyn ynglyn â falle her bod na eisiau gymaint o sgiliau ar draws y disgyblaethau i gyd, i dewis pa ddisgyblaeth i fynd ati i ganolbwyntio arno, ond dal cael y hyblygrwydd yna i fynd ati ar falle sail beth mae'r disgyblion eisiau. Fi'n meddwl wedyn yn sicr, beth ti'n sôn yn Sara gyda cynefin, ac wrth gwrs mae cynefin yn yr uwchradd yn mynd i fod yr un cynefin a beth sydd gyda ni yn y cynradd. Efallai mae hwnna'n rhywbeth i ni fel yr ysgolion cymryd i gael y sgyrsiau yna gyda'r arbenigwyr celfyddydau yn yr uwchradd i ddweud, dyma'r profiadau dyn ni'n cynnig, pa fath o sgiliau, ddim i ddweud bod ni eisiau bob plentyn i cyrraedd blwyddyn 7 gyda union yr un, ddim eisiau, achos mae hwnna'n greu nhw mewn i fel robot. Wel, yn union, mae ddim eisiau dweud, mae'n lefel hyn ar gyfer ddylunio, ddim eisiau ysgoi hwnna, ond bod yr sgiliau tebyg maen nhw wedi datblygu, fel bod nhw'n cyrraedd yr uwchradd gyda rhyw fath o profiadau tebyg o ran y sgiliau maen nhw wedi datblygu. Yn sicr, achos os ni'n meddwl amdano'r profiadau, os ni'n gallu adnabod y gwybodaeth ar sgiliau sy'n cyd-fynd gyda'r sgiliau hynny, wedyn i ni llawer bellach ymlaen nag i ni erioed wedi bod o'r blaen, ynddo fe? A jyst defnyddio falle'r terminoleg o fewn y disgyblaethau, mae hynny hefyd yn gallu helpu meithrin y sgiliau yna gyda'r dysgwyr, ynddo fe, a'r plant ifanc yma. Right, diolch da. Emyr, ti'n sôn yn gynharach ynglyn â clwstwr a cydweithio. Sut ydych chi'n cydweithio fel clwstwr? Yn bennaf, swn i'n deud trwy yr hyfforddiant dyn ni'n cael ar diwrnod hyfforddiant mewn swydd, dyn ni'n cael cyfle i dderbyn yr un hyfforddiant a gweddill y clwstwr yn yr uwchradd unwaith y flwyddyn. Dyn ni wedi yn y gorffennol wedi cwrdd yn ein meysydd dysgu ni i edrych ar be dyn ni'n neud, be dyn ni eisiau neud a dechrau'r sgyrsiau yna ynglyn â mae'r plant yma yn cwrdd yn awr yn blwyddyn 7 sydd yn nghanol cynnydd tri'r sgwrs, ddim ar ddiwedd a dechrau a fel mae'r pontio yna yn mynd i ddechrau. Ac wrth gwrs mae blwyddyn 6 wedyn yn neud eu pontio nhw
a mae yna ddiwrnod Celfyddydau Mynegiannol yn hynny o beth. Ie, mae hwnna'n dda. Chi'n meddwl falle yn traddodiadol, mae diwrnodau pontio wedi digwydd yn amlwg, ond falle nid edrych trwy lens o celfyddydau falle, bod ddim ffocws yna yn benodol wedi bod. So mae'n dda i glywed bod chi nawr bod y disgyblion yma yn cael profiadau wrth symud lan i'r uwchradd gyda'r ffocws ar celfyddydau. Gret. Beth amdano ti de, Sara? Rydyn ni wedi bod yn ffodus iawn gyda'r gwaith rydyn ni wedi gwneud o fewn y clwstwr, ond yn wedi gwedni gyda'r ysgolion cynradd. Ni'n dieddol o weithio o leia tair gwaith y flwyddyn fi'n credu. Mae un yn dieddol o fod yn mis Medi, yr ail tuag at diwedd y tymor cyntaf, wedyn ni fydd un yn tymor yr haf. A rydyn ni'n cael yr arweinwyr meysydd i gyd i gwrdd gyda arweinwyr meysydd ni. A dwi wedi gwneud cwpl o sesiynau nawr ble mae un cynrychiolydd neu falle 2 o rai ysgolion yn dod ac yn treulio'r diwrnod gyda fi. A ni wedi cael cyfres o sesiynau am fel non-negotiables, felly be fyddwn ni'n disgwyl i'r disgyblion wedi cyrraedd, beth yn union mae cam cynnydd 3 yn edrych fel, ym mhob un agwedd. Ond wedyn ni hefyd yn helpu gyda fel upskilling falle, so trwy sgyrsiau ni, felly clywed bod drama yn enwedig fwy na falle celf. Fi'n meddwl mae rhan fwyaf o athrawon, dim ots os nhw'n cynradd uwchradd neu be yn meddwl, drama weithiau. So, fe wnes i wedyn ni cynnal sesiwn ar sut yn union ydych chi'n gallu cymryd drama, sgiliau drama, ac i atgoffa athrawon taw nid actio yw drama, ac i ddangos ac i rhoi esiamplau ar sut gallech chi plethu sgiliau drama mewn i'r hyn maen nhw'n dysgu mewn unrhyw faes arall, a mae'r celfyddydau yn gallu fod yn arf i ddysgu yn lle bod yn rhywbeth adon ar y diwedd neu sioe diwedd flwyddyn, gallu fe fod yn rhywbeth sydd yn gwaith trwy'r holl flwyddyn ac yn ffordd o archwilio'r celfyddydau gan archwilio rhywbeth hanesyddol efallai, neu daearyddol neu gwyddonol. So, dyna oedd un o'r sesiynau falle nath helpu lot, nath ein pennaeth yr adran gerdd wedyn ni gwneud sesiwn gyda nhw ar cerddorfa dosbarth, a nath nhw gyd rili elwa o'r profiad a rili wedi mwynhau, a braf iawn wedyn ni yw cael y cyfle i fynd mewn i'r ysgolion cynradd a gweld hwnna ar waith. Rydyn ni wedi sefydlu bydd cwr clwstwr yn ail gychwyn, tro cyntaf Coed fi'n credu, eleni, a mae hwnna wedi bod yn hyfryd. Mae hefyd wedyn ni, pan rydyn nhw wedi dod lan ar y diwrnodau HMS, mae'r sesiynau yn gweithio bron y bod fel, rhowch thema i fi, unrhyw thema sydd yn gyfarwydd i chi, so un enghraifft oedd i wneud gyda'r gofod, un oedd dŵr fi'n credu, a unrhyw beth yw'r sut ydych chi, pa rai ydych chi'n cael trafferth yn plethu'r celfyddydau, a wedyn ni jyst taflu syniadau, ac hyd yn oed os oedd hwnna wedyn ni yn cyfle i dangos fideos ar papedau gan y National Theatre, a dweud gallech chi adrodd stori trwy papedau ac i greu, mae hwnna'n celf a drama, edrych ar perfformiadau byw, a dangos iddyn nhw sut gallen nhw creu darnau o gelf, ond wedyn ni i droi reini mewn i propiau wrth ddweud y stori. So fi rili wedi mwynhau'r sesiynau, a fi'n gwybod bod yr ysgolion cynradd hefyd wedi fod yn ddiolchgar am y cyfle yna. Mae'n mor dda i glywed eich bod chi'n cydweithio trwy trial cefnogi eich gilydd. Yn wedi bod ti'n siarad fyna ynglyn â rhoi ystod o gweithdau ymlaen i cefnogi'r athrawon ysgol gynradd o ran hyder fi'n meddwl yw yn bennaf yn dweud. Just rhoi'r hyder yna a falle rhai syniadau ti'n gweud cynnig rhai syniadau o fewn thema arbennig. Bydd hwnna really yn helpu a cefnogi'r athrawon yna. A hefyd, fi'n meddwl lot o staff yn teimlo, fi'n neud hwnna'n barod, neu fi wedi neud hwnna ers amser maith, a ddim sylweddoli, a wedyn ni'n neud i falle ail ystyried, ond mae hwnna yn helpu dangos cynnydd yn y celfyddydau. A pethau fel, thought tracking, neu conscious alley, neu hot seating, ar gadair boeth, a sylweddoli,
mae hwnna'n sgil celfyddydol. A fi wedi bod yn gwneud hwnna wastad. Allan o ddiddordeb, just yr sgyrsiau na ti'n cael o ran plethu mewn i mewn i'r hanes neu'r gwyddoniaeth neu beth bynnag, wyt ti'n cael y sgyrsiau yna gyda'r arbenigwyr yr athrawon uwchradd o'r pynciau yna? Ydw, so yna digwydd bod, oedd yna rydw i'n beth ti'n galw, yn frwd falle dros bob un o'r adrannau. A fi digwydd bod yw falle un o'r pobl sydd â chymhwyster ym mhob un. Ond yna cwestiwn falle am yr ochr cerddoriaeth. Jyst yn mynd i fynd i a ofyn wrth yr adran gerdd be allan ni'n neud fan hyn. So mae wedi bod yn hyfryd bod fi wedi gallu gymryd ddiwrnod HMS, galw staff eraill fewn ac i fod yn rhan o'r trafodaeth hefyd. A yn enwedig fel byddwn ni ddim yn gallu hyfforddi cerddorfa dosbarth, so yn gofyn i bobl i ddod mewn. So mae'r, a hefyd, o'na un sesiwn, a sgwennes i cwestiynau pawb o gwen ni'n mynd ac ymateb wedyn ni yn ôl. So maen nhw gyd wedi bod yn rhan ohono fe a bwydo fe rhyw ffordd. Yn y cynradd na, un peth, dyn ni'n ffodus o'n ymwneud gyda'r celfyddydau, dwi'n meddwl mae the ultimate cross-curricular vehicle, really, yn dywe, achos mae'n haws i ni gosod llai o ffin rhwng y pynciau, we can blur the lines bach yn haws oherwydd y ffordd dyn ni'n gweithio, so just wyndro fel ydy hwnna'n dechrau digwydd yn yr uwchnadd, neu ydych chi dal yn aros yn weddol pynciol? Ni yn aros yn pynciol, ond rydym ni yn neud fel nifer o ysgolion, a dyw e ddim yn ffordd o ddechrau tygau yn gynnar, ond ar ddiwedd flwyddyn 8, mae disgyblion yn cael dewis un o'r pynciau celfyddydol, ond mae rhaid iddyn nhw ddewis un pwnc celfyddydol. A rhywbeth sy'n heri ni yw mae yna elfennau enghraifft yn y camau cynnydd sy'n cyfeirio at berfformio. Wel, wedyn ni yn syth os yw disgybl wedi dewis ond celf, heb ddewis cerddoriaeth a neu drama, sut ydyn nhw'n cael mynediad at y cam cynnydd yna. So mae hwn yn rhywbeth rydyn ni wedi dyna yw'n targed ni, blwyddyn nesaf, yw i sicrhau bod dim ots pa lwybr o'r celfyddydau mae disgyblion yn dewis, ond bod nhw dal yn cael mynediad at yr holl cwricwlwm wedyn ni. Mae'n meddwl hefyd tebyg i ni, really, wrth ni'n meddwl gyda'r dillynholiad, byddwn ni'n treulio ychydig o wythnosau bob blwyddyn ble mae'r celfyddydau ydy ffocws yr ymholiad, ond ti byth yn mynd i gyfro popeth. Ti'n mynd gallu gwneud 5 disgyblaeth, dim ond ychydig o flynyddoedd sydd gyda nhw, felly mae eisiau i'r celfyddydau ddod mewn i'r ymholiadau arall, a fel ei dathliad nhw o ddysgu ar y diwedd, dangoswch beth ydych chi wedi dysgu am hanes y Celtiaid mewn perfformiad dramatig, neu y gofod a gerddoriaeth. Felly dyna eto ni'n dod lawr i'r mapio'r sgiliau, sicrhau bod ni'n gallu dropo pethau mewn, a bod ni'n cael yr amser yna, dwi wedi cael chydig wythnosau lle dwi wedi gallu dweud, canolbod ni yn y prynawn ydy meddwl amdan sgiliau celf y disgyblion. Wel, mae eisiau fi nawr ar ddiwedd ymholiad arall, nawr fi wedi cael yr amser i ddatblygu'r sgiliau yna yn y disgyblion, sicrhau bod nhw'n defnyddio fe mewn cyd-destun y gwahanol hefyd. A mae hwnna jyst yn mynd i gryfhau wedyn eich cwricwlwm yn dweud. A hefyd, y disgwyliad yna gyda'r dysgwyr o dangos y cynnydd, dyn nhw ddim yn mynd i allu wneud cynnydd, ond i bai bod nhw'n ail ymweld â'r sgiliau yma. Ond fel Sonia sti, mae eisiau gymaint o sgiliau. Mae rhaid i chi ddechrau rhywle, a mae'n llawer rwyddach falle i meddwl yn llai, a wneud rhywbeth yn really dda, yn hytrach, na meddwl mae rhaid i fi ffito popeth mewn, a ddim allu dangos y cynnydd, achos dim amser gyda chi wedyn i ail ymweld â'r sgiliau yna. Ac ni hefyd o ran adnoddau ac arian, mae'n llawer haws i ddweud, mae gen i popeth byddwch chi angen ar gyfer gwneud gwaith clai. Ond, actually, does dim lot arall, ond mae gen i hwn i gyd yn hytrach na cael, fel sydd falle gyda rhoi ysgolion, ddim jyst ni, gobeithio, cwpl sydd gyda sort of bits and bobs o bopeth, a ti'n methu really, dim digon ar gyfer pob un i wneud pob peth ar yr un pryd. Felly, mae'n meddwl mae'r meddwl mawr, ond hefyd gorfod cael ychydig bach o tynhau ar arbenigedd hefyd, a falle dyna ble mae'r trafodaeth gyda'r uwchradd angen bod, achos dych chi'n eisiau dod am
mae gen i 30 o disgyblion sydd yn gallu gwneud gwaith 3D arbennig, a mae gen i 30 rhai sy'n gallu gwneud gwaith dyfryw arbennig. Bod o fewn rhai o'r disgyblaethau lle mae ysgolion wedi gofod culhau, ond wedyn dim ond bod rhoi o'r falle yr arbrofi ar archwilio, maen nhw wedi gwneud e trwy falle mediums gwahanol, ffyrdd gwahanol, ond so mae'n falle bod yn wrong. Na, os ni'n cytuno gweud, mae yna cyfle yn dos i siarad gyda'r ysgolion uwchradd a chi fel clwstwr i allu adeiladu wedyn ar y profiadau, ond hefyd ar y sgiliau fyd yn dweud. Na, diolch. Diolch i chi. Jyst un peth arall wrth meddwl am y broses o fod yn rhan o'r prosiect, oes yna rhywbeth i chi'n teimlo sydd wedi cael dylanwad arnoch chi i fynd ati i addasu eich cwricwlwm nôl yn yr ysgol? I fi, y bryd beth wedi cymryd o'r prosiect ac o'r broses ydy'r pan mae'r braf mae wedi bod i weithio gyda pobl byddwn ni ddim wedi dod ar draws mewn cyrsiau neu gwaith clwstwr ag ati. Gweithio gyda ysgolion uwchradd, gyda ysgolion Saesneg, wedi gorfod i fi feddwl mewn ffordd bach gwahanol oherwydd does dim byd dwi wedi gallu dweud gret, na i wneud hwnna yn yr ysgol. Does dim byd wedi gallu bod yn llythrenol, na i magpau'r syniad yna a rhoi mewn i fy ysgol i. Dwi'n really meddwl amdan sut bydde hwn yn gweithio yn fy ysgol i. A dwi'n meddwl cymryd yr egwyddorion ohono fe. Yn un o'r ysgolion yn y triawd, oedden nhw gyda amser wedi neillio yn yr wythnos i lle oedd disgyblion o 5 i 11 i gyd yn cydweithio yn yr un maes Celfyddydau. A oedd ffantastig cael gweld hwnna, ond bydde hwnna ddim yn ymarferol ar gyfer beth sydd gyda ni. Felly, fel ydw i'n gallu trosi hwnna i mewn i y cyd-destun sydd gyda ni. Gan mater bod hwnna eto yn anffodus, ond bydde sicr mwy o cydweithio rhwng y rhoi drannau, ond hefyd magu arbenigedd ar y ffrawn, wrth gwrs, ond hefyd gweithio gyda beth sydd gyda nhw i gynnig yn barod ar draws yr oedrannau hefyd. Dyna'r... ac dwi'n meddwl, dyn ni ddim eisiau just mynd ar rhywbeth mae ysgol arall wedi cynllunio a mewnbynnu mewn i'n cwricwlwm ni. Y pwrpas yw i feddwl, gall hwnna fod yn rhywbeth, gallai gymryd, ond byrai fi addasu fe ar gyfer... Sut bydde fe'n edrych yn fy ysgol? Yn ysgol i. So mae yna fwy o meddwl yn gorffod digwydd yn sicr i allu addasu i rhoi yn eich ysgolion. Unrhyw beth arall dy ti, Sara? Yn sôn am beth ni'n cymryd ac os yw yn berthnasol i ni, rhywbeth fi wedi ffeindio'n rili ddefnyddiol yw mynd yn ein triawd ni, bod yr ysgolion yn hollol wahanol o ran adnoddau, beth sydd ar gael, dalgylch pob dim, ond i weld bod e'n bosib i plethu fel, yn enwedig i ni fel ysgol, hoffwn ni nawr mynd ati ar ôl gweld ac arsylwi be fi wedi gweld yn yr ysgolion eraill, ac i ddechrau rili nawr gweithio ar y fframwaith cymhwysydd digidol, a gweld sut mae hwnna wedi llwyddo trwy'r Celfyddydau mewn ysgolion eraill, a rili nawr dod o fe nôl atyn ni a meddwl, does gan yr ysgol yna cymaint o beth sydd gyda ni, felly gallwn ni neu mwy. A mae'r ysgol yna gyda lot mwy na ni, ond gallwn ni felly cael ein ysbrydoli ac ysgogi ganddyn nhw. So wedi rhoi ffocws falle i ti i feddwl am, beth sydd nesaf i ni. A mae'r holl prosiect yma wedi rhoi real hyder o ran, ni yn neud yn iawn, ni ar y trywydd cywir, a ni'n neud beth sy'n gywir i'n ysgol ni, a fi'n meddwl dyna beth o ti'n dweud Emyr, mae'n neud i ti feddwl, reit, mae'n yn wych i chi beth sy'n gweithio i ni, ond byddwn ni'n argymellu unrhyw un i gymryd rhan mewn prosiect tebyg yn y dyfodol, achos mae wir wedi bod yn fuddiol iawn. Lyfli, diolch i chi ddau am eich amser ac am fod yn rhan o'r prosiect. Diolch. Diolch. Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tan ysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs.
Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website, and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.